Cofiwch heddiw byddwch chi'n cael eich Brechlyn ffliw trwynol. Mae'r daflen yma gawsoch chi yn yr ysgol yn egluro popeth. Mae cannoedd ar filoedd o blant mewn ysgolion cynradd ac uwchradd yn cael y Brechlyn yma bob blwyddyn yng Nghymru. Felly bwytewch eich brecwast a bachwch eich bag ysgol. Feirws yw'r ffliw. Mae'n gallu gwneud i blant a phobl ifanc fynd yn sâl iawn gyda thwymyn, trwyn wedi blocio, peswch, doli'r gwddf a ffwnau corff. Mae'r Brechlyn yn ddiogel iawn, a dyma'r ffordd orau o'ch amddiffyn rhag y ffliw. Mae'n lleihau eich siawns o gael y feirws, a hyd yn oed os byddwch chi'n ei ddal, dylai eich symptomau deimlo'n llawer llai trwm. Mae cael y Brechlyn hefyd yn lleihau'r siawns y byddwch chi'n lledaenu'r feirws i bobl eraill, sydd mewn mwy o berygl o fynd yn sâl iawn os bydden nhw'n cael y ffliw. Bydd y Brechlyn yn cael ei gynnig i chi bob blwyddyn gan fod y feirws yn newid o hyd. Wrth gwrs, dydy'r ffliw ddim yn hwyl i neb, ond gallai hefyd achosi cymhlethdodau fel bronchitis, pneumonia a haint y glist. Mewn rhai achosion, efallai byddwch chi'n mynd mor sâl nes bydd angen i chi fynd i'r ysbyty, ond mae'r Brechlyn ffliw yn helpu stopio hynny rhag digwydd, felly gadewch i ni weld sut mae'r Brechlyn yn cael ei roi. Bydd gennych chi amser i fynd â gwybodaeth adre a thrafod y Brechlyn gyda rhiant neu archeidwad. Dim ond ar ôl cael caniatâd fydd y nyrs yn rhoi'r Brechlyn trwynol i chi. Ar y diwrnod, bydd y nyrs yn gwneud yn siŵr eich bod chi'n barod ac yna bydd y Brechlyn yn cael ei roi drwy chwistrelliad cyflym di-boen i fyny'r trwyn. Efallai bydd yn teimlo ychydig yn rhyfedd, ond bydd y cyfan drosodd mewn ychydig eiliadau. Ar ôl y Brechlyn, efallai byddwch chi'n teimlo rhai sgil-effeithiau, fel blinder, cur pen neu drwyn yn rhedeg neu wedi blocio, ond ddylun nhw ddim para'n hir. Ddim yn drwg nag oedd? Y Brechlyn yw'r ffordd orau o'n hamddiffyn ni rhag y ffliw, a fydd dim angen i chi gael un arall tan yr Hydref. Beth am rannu popeth rydych chi wedi ei ddysgu am y ffliw a'r Brechlyn ffliw gyda'ch rhieni neu eich gwarcheidwaid, drwy ddangos y fideo yma iddyn nhw. Neu gallen nhw ddarllen mwy o wybodaeth ar wefan iechyd cyhoeddus Cymru.